Molweni. Namhlanje sifuna ukufumana i-area ye-parallelogram. Yintoni esiyaziyo nge-parallelogram? Eyona yona nto siyaziyo kukuba amacala a-parallel. Loo nto ithetha uba loo macala asoze tu adibane naxa sekutheni. Enye into esiyaziyo kukuba amacala ajongeneyo ayalingana. Into esinoyenza ke ngoku apha kukuzoba oonxantathu ababini ngosebenzisa le parallelogram sinayo. Siyakwazi ukufumana i-area yoonxantathu ngoba sekudala siyenza ngoku. Le nto ndiyibhalileyo apha ithi uba oonxantathu bethu ba-congruent. Loo nto ithetha uba oonxantathu bethu bayafana. Le nto ino-triple S o S abathathu ithi uba oonxantathu bethu bafaniswa yile nto yoba amacala ayalingana onke. Ngoku i-area yale nto yonke ilingana nodibanisa i-area yoonxantathu bethu bobabini. Sizosebenzisa lo mthetho woonxantathu. Niyabona uba iphela ilingana nomzantsi uphindaphinde ngobude ngoba iqhezu lethu liphela lisinika u-1. Mandinibonise enye indlela kodwa ngoku ndiza kuyijika. Niyabona ukuba akunyanzelekanga nisebenzise obu bude mna ndibukhethe ubusebenzisa. Xa ndiyijikile niyabona ukuba ningasebenzisa nobunye ubude. Eyona nto ibalulekileyo kukuba obu bude bakho ezantsi kwabo kube khona i-right angle. Ndiyathemba uba nibona iyindlela elula lena yofumana i-area ye-parallelogram. Enkosini.